Halo sahabat ragam info dimanapun berada, berjumpa lagi. Seperti biasa saya akan berbagi informasi yang sangat bermanfaat buat kamu dimanapun berada. Nah, kali ini saya akan berbagi info bagaimana cara mengobati batuk pilek yang parah. Kalau parah itu biasa kan kalau apa ya, eh, berarti batuknya berdahak lalu pileknya meler banget gitu ya. Nah, di sini sangat mudah untuk mengobatinya. Insya Allah mudah-mudahan sangat bermanfaat ya, karena saya juga dan keluarga menggunakan ini. Nah, bahannya juga mudah didapat dan tentunya berbahan alami ya. Di sini saya menggunakan gula merah. Nah, untuk gula merah itu kan ada dua jenis tuh, yaitu gula merah yang biasa bentuknya yang blok-blok gitu ya. Selanjutnya di sini gula merah batok biasanya disebut. Oke, kalau orang Palembang atau Sumatera identik membuat cuka empek-empek itu pakai gula batok. Dia bukan gula merah. Nah, warnanya juga lebih dark gitu ya, coklatnya. Warna coklatnya lebih dark. Oke, selanjutnya di sini saya menggunakan gula Jawa. Oke, gula Jawa juga sangat mudah dicari ya. Nah, ini gula Jawa dengan ininya, dengan apa? Dengan gula merah, asam Jawa dengan gula merah maksud saya. Kita masukkan saja ke wadah yang sudah saya siapkan. Baik. Nah, ini. Kalau kamu menggunakan gelas yang besar, jadi kamu bisa gunakan 2 buah ini ya, asam Jawa. Lalu ini, mohon maaf. Nah, ini untuk apa namanya, gula merahnya kita sisir saja seperti ini. Mohon maaf, ini tidak pakai talenan. Oke, yang penting kita serut gitu ya. Kalau yang ini gula merahnya saya membeli 200 gram. Oke, dan harganya juga terjangkau. Nah, ini saya gunakan nggak nyampe berapa nih, nggak nyampe 100 gram. Jadi saya hanya menggunakan ini sekitar 50 gram. Oke. Baik, sekarang kita masukkan ke wadah gelas yang saya siapkan ini. Oke. Baik, sekarang saya didihkan air panas terlebih dahulu. Nah, ini siap saya didihkan ya. Oke. Nah, sekarang kita siramkan ini ya, air panas yang sudah saya didihkan. Oke. Baik, nah ini kita aduk-aduk saja. Nah, sahabat ragam info, ini sudah jadi ya, siap diminum. Nah, untuk tips cara minumnya, tunggu airnya hangat, lalu jangan kondisi perut kosong. Jadi kita makan nasi dulu, jadi setelah 5 menit atau sampai 10 menit baru kita konsumsi. Ya, semoga obat batuk ini bisa menyembuhkan kalian semua. Obat batuk dan pilek yang sangat parah. Di mana bahannya tadi yaitu kita menggunakan gula merah batok dan asam Jawa.
Baik sahabat Ragam Info dimanapun berada, selamat mencoba dan semoga bermanfaat.